Wait mas at Mael Davies. Mae'n gweld bod Sam Snaith yn y cwrt. Sam Snaith, cwedd y cynta, ar ail mewn i rwyd. Sam Snaith yn rhoi pen y bont ar y blaen i ail gol mewn 2 gêm. A di Wood am gallu creu yn fan hyn. Wood at y postig bellach lle mae Snaith. Ac yn y diwedd, Watts oedd yn penio. Odi Arsan yn gallu cynnig mwy, mae'n cael croesed i fewn, cael ei benio. Aaron Williams. Postyn pella yn gorffen wedi James Davies benio. Ail gol Williams mewn 2 gêm. Fel Snaith yn cael dechrau da i'r tymor. Ashley Evans. Down to Heibo Arsan. Ashley Evans mewn at Sam Snaith yn cael ei dynnu lawr yn y cwrt. Oddi ar y bêl. A Cheryl Foster ddim yn gweld bod yna drosedd yna. David Cottrell nawr. At y posti pella. Jordan Evans yn tynnu nôl fewn. Ashley Morris yn un dda i gadw'r bêl o y llinell gol.